Ffion dwi'n artist ac ymarferydd creadigol. Dwi'n neud bob math o waith celf, ond y gwaith sy'n cyffroi fi fwyaf ydy'r gwaith allan yn y gymuned. Dwi'n meddwl bod celf yn gallu bod yn ymarfer grêt mewn meddwl garwch. Dwi'n meddwl bod gwneud rhywbeth creadigol yn gallu bod yn ffordd grêt o dawelu meddwl prysur a cadw yn meddwl ar y tasg o'n blaena. Ar gyfer y comisiwn yma, dwi wedi bod yn cael yn ysbrydoli gen y natur o gwmpas Plas Newydd. Dwi'n hoffi cerdded o gwmpas y gerddi a'r coedwigoedd, a dwi wedi bod yn defnyddio rhain i ysbrydoli cyfres a jyst arbrofi efo gwahanol dechnegau. Dwi'n meddwl bod celf yn dda iawn i ni mewn gymaint o ffyrdd, a mae hyn yn rhywbeth sydd yn nghanol yn ymarfer i bob dydd.